an·ching jat ia nambegipa cholko aro somoiko da·alni bako ra·taimingna na·simangna an·chingni je miksonge re·mikkange dakgrikengachim Rakesh Newarko an·chingni council-o CEM ong·aniko jegalna ine an·ching dakgrikengachim. Ia dakgrikaniko da·alonaba dontongkuja aro biko Rakesh Newarko ra·gala ra·galja dipate an·ching iarangko dakgrikangkuna ine mingna chinga na·simangna skanggipa ku·chakchengna gita sika. Uandaken ia batanggimin sal somoirango je an·ching Civil Disobedience Movement-ni skanggipa aro gnigipa phase-o an·ching chu·sokna gita man·aha. Ua skanggipa an·chingni Civil Disobedience Movement-o an·chingna NGA-rangba chakpaaha. Uarangkoba chinga gisik ka·tong gimikchi mitela aro mikkangchiba ia namgipa aro jatna ine miksonge re·mikkanggipa re·mikkanganio ching baksa ong·kugen ine chinga ka·dongsoenga. Uandake pilak ia issue-ni gimin chakpaenggipa dal·dalgipa manderang aro dingtang dingtang gadango donge chingna chakpaaniko on·gipa manderang sakantikon chinga mitela aro ia issue matchota matchota dipat an·ching dakgrikangkugen ine mingna ku·chakchenga. Uni gisepon skanggipa aro gnigipa phase-o an·ching dakgrikaniko dakaha. Ua skanggipa aro gnigipa phase-o dakgrikaniko dakanioba da·alona kingkingba mamung Rakesh Newarko ra·galna gita kam ka·anirangko chinga knasokuja aro niksona gita man·kuja. Unigimin je an·ching jat gimik, an·chingni NCM-o aro an·chingni pen down strike-o jat gimik ong·pile Rakesh Newarko ba Rakesh Newarni CEM ong·aniko namnikgijaniko jatni parakahaoba ia namnikgijaniko parakgenchimoba an·chingo da·alona kingkingba Rakesh Newarko ra·galna gita kamko ka·kujaenga. Unigimin iarang an·chingni jatko dal·e ra·gijani aro an·chingni jatni nangnikaniko u·ichakgijani gita ong·enga. Unigimin chinga dol·dok NGO ba civil society organization-rang, GSU, Ka·sara angni ma·a-pa, jongada no-abirang, angni A·chik jatrang, na·songno mol·molatenga, aro na·songno talatenga, katta bichonggimikko talatenga. Da·o, da·si angni ka·rimchaka saksani agana gita, chinga ia Rakesh Newarko ra·galna nanganiba, biko kam ka·akoba nom·atjaenga. Chinga bilaken kam ka·kugen, aro jongjo dontongjawa. Da·si aganaha, Maibangni 8-oni 11-ona walo walo night road blockade ong·atenga. 9-oni, attam 9-oni, maiba pring 5 baji bajakeming, salode ong·jawa, maiba night road blockade, maiba blockade ong·jawa, ia walo walo ong·atenga. Acha, jekoba aganbo, da·o mande aditarang aganenga, dontongnabajok, dontongnabajok ineming, A·chikrang angna phone ka·atenga, dontongnabajok, dontongnabajok, Sombor Mongolbaroba bandh ong·ataibajok ine aganenga. Ong·atna sikachim, aro rakken dakgrikkugen, dakgrike dontong ong·jaengade, nom·aba nom·atjaenga. Aro dongangkugen dakgrika raka. Indiba da·o, chingaba ambush-ni gita, maibarang student-rang, bisong exam ong·engaha, NEHU-ni gitaba ong·engaha, uarangni gimin, chinga NCM ong·ako, ia exam routine-o pangchakeming, nigrikeming, NCM-ko ong·atna ong·ode, chinga jatrangko, jat skako mol·molemingba, A·chik jatko mol·molemingba, A·chik jat namniken ineming ong·genchim ong·ode, ukoba bandh ong·atkuaigen, nanganode NCM ong·gen, bandh ong·ataigen. Indiba da·o miksonga aganade, ia exam-rangko nigrikeming, an·chingni student-rang, poraigiparang, bisongko nosto ka·jana gita, maina mijao bilsi gnirangde ra·angjok, an·chingni Covid-ni ong·ani gimin name school-ba ra·na man·jajok, name college class-rangba ra·na man·jajok. Uarangni gimin da·o night road blockade ong·atchenga. Nichengna movement-ko ro·aba ro·atdapenga. Maina salsiside bandh ong·atna man·jawa, nim somoi nigrik bandh ong·atna nimba nienga. Uni gimin ka·sapae chanchipanabe A·chik jatrang, nom·e dakgrikenga ine. Ia government-na pressure on·e donenga, aro na·songna chinga na·song mikkango rakken aganenga. Rakesh Newar-ko CEM post-oniko ra·galja dipet, ba Rakesh Newar resign ka·ja dipet, ia dakgrikani dontongjawa. Aro da·si agana gita council staff-rangni melimingba pen down strike ka·a bisong February saa 2-o. Aro ia NCM-oba A·chik jat gimikan meliming an·tangni namnikgijako mesokatjok. Da·oba changsatai night road blockade-koba ka·sapae inoba A·chik jatni bilko on·pabo chingna. Chinga mikkango enade kusi ong·aia. We would like to inform the people of Meghalaya that because of the illegal appointment of Mr. Rakesh A. Sangma, who was earlier known as Mr. Rakesh Newar, the illegal appointment of him as the CEM of GHADC, we, United NGOs, FKJGP, GSU, ADE, AYWO, and Northeast Students Organization have decided that we will relentlessly work to remove him from the post of the CEM of GHADC. And in that regard, we have already started our civil disobedience movement, of which the first phase and second phase has elapsed. And we have successfully conducted the first phase and second phase of the agitation. The first phase and second phase was the 1st and 2nd of February. There was a pen down strike of district council, pen down strike by the employees. And on the 3rd and the 4th of February, we called for a non-cooperation movement in all of Garo Hills, and it was a huge success. We would like to reiterate our demands that until and unless the present dispensation, the MDCs and the political parties, until and unless they decide and they remove Mr. Rakesh Newar A. Sangma from the post of CEM, then we will continue our agitations, continue our programs of our civil disobedience movement, and we are stepping into the third phase, that is from the 8th to 11th of this month of February. We are calling for a night road blockade in all of Garo Hills from 9 p.m. to morning 5 a.m. So in this regard, we would like the media houses to publish this message in your dailies, whether it be electronic media or print media. We would like you to publish this information, this statement of ours, joint statement, so that the people of Meghalaya will know what is happening in Garo Hills.